அந்த சோடு இல்ல எட்டப்பட்ட வெல்கம் யூ ஆல் wow get on the floor. Oh my god, that's a beautiful lighting in the morning coming, guys. Maybe God bless you. Subscribe my challenge on photos. Salt, water. You starting oils, traditional. What is this? This is cleaning. Wow. This is a great. Oh, okay. Very beautiful. This is a very different dish in USA. Wow. This is a great working. Wow. With masalas. Wow. Wow, we're mixing chili sauce. Wow. That's great. Wow. Oh my god. Very beautiful. Wow. Wow.
Wow, it's making. What is this, guys? But the cooking is very beautiful. Wow. It's all mixing, guys. Oh my god. It's mixing. Yama. Short. Yeah. Yeah. Cheese. Cornflakes. Peanuts. 4 grams. Boondi. It's all mixing, guys. That's so beautiful. Nuts. Wow. The great nuts. Yes, mixing. Wow. It's hand making, guys, in the village. நமக்கு சின்ன பிள்ளைல கிடைச்ச நொறுக்கு திணி இந்த மிக்சர் காராச்சதும் அதிரசம் முறுக்குதான். இந்த மிக்சரை நம்ம இன்னைக்கு நம்மளே செஞ்சு சாப்பிடும்போது உண்மையிலே வேற லெவல். அதுவும் அதுல கிடக்கிற காரா பூந்தி, காரமாவு, கடுக்கு முடுக்குன்னு பட்டாணி, நமக்கு பிடிச்ச நிலக்கடலை, முந்திரி, இந்த சோளப்பொரி, கருவேப்பிலை, எண்ணெயில பொரிச்ச பூண்டு, ஒண்ணு ஒவ்வொரு சுவையை கொடுக்கும். எல்லாத்தையும் ஒண்ணா மிக்ஸ் பண்ணி சாப்பிடுற மிக்சரு usually language. Oh my god, we have the pure people. Wow guys, this is very beautiful scene. Health reports. ஆமா மிச்சர் நம்மளே செஞ்சதுமா. Wow, he's enjoying.